Jatuh cinta kadang membuat kita meniadakan logika. Sederhana tapi asli. Orang-orang rela mengenakan topeng agar diterima dalam lingkar persahabatan. Hidup dalam kepura-puraan, memberikan senyum fiksi saat kenyataan sedang mencekik. Memaksa orang tua untuk membelikan sepatu keluaran terbaru untuk mengikuti arus tren. Padahal untuk makan sehari-hari mereka masih harus bersusah payah. Bahkan rela menipu hanya demi mendapatkan ponsel keluaran terbaru. Semuanya bermula dari ingin diterima dalam lingkaran yang katanya penuh pesona. Apa sebenarnya yang kita cari? Apabila ia bernama kebahagiaan, maka sudah pasti ia tidak ada dalam kepura-puraan. Apabila ia bernama eksistensi, maka ujung dari eksistensi adalah kesakitan. Itulah mengapa aku rela bertahan dengan sepatu tambalan dan tas penuh jahitan. Walau jarang tersenyum, tapi setiap senyum yang aku lukiskan adalah asli, tanpa kepura-puraan. Aku ingin disukai bukan karena apa yang aku miliki, tapi aku ingin disukai karena kebaikan yang aku tularkan. Tak rela aku membuat orang tuaku menangis hanya karena ingin dianggap modis. Hidup ini sudah begitu rumit, jangan ditambah menjadi lebih rumit lagi dengan hidup dalam kepura-puraan. Tak punya teman, tak masalah. Yang penting kita punya kebahagiaan, punya keluarga yang terus-menerus kita jaga dengan tak merepotkan mereka di luar batas kemampuannya. Berjanjilah untuk hidup lebih nyata, sederhana dan tanpa kepura-puraan. Tidak aman, yang nyaman. Kau menarikku ke tepian jalan, mengajakku menikmati indahnya ketinggian, walau di lain sisi yang kulihat adalah jurang. Dalam ketidakamanan bersamamu, tetap kurasa nyaman. Setiap tingkah lakumu adalah pengobat sakitnya menaruh harapan. Aku memang egois dalam cinta, tak peduli posisiku berada di mana, tak peduli sakit yang akan mendarah. Mencintaimu bagiku cukup, walau harus berulang kali hatiku ribut. Tak terima pemiliknya harus patah kepada cinta yang belum jelas muaranya. Aku tak tahu sampai batas mana rasa nyaman akan bertahan. Tapi selagi itu ada, maka akan ku nikmati setiap detiknya. Meski itu kadang membuatku terlihat bodoh, tak mengapa, yang penting terasa nyaman. Atau ini bukan kenyamanan, hanya kesesakan yang dibungkus dengan keindahan tatanan bahasa. Sejatinya ini adalah kebodohan yang terus-menerus coba aku agungkan. Kita nikmati saja pertunjukannya. Bila ada yang waras ketika jatuh cinta, sudah pasti itu bukan aku. Diam-diam tumbuh. Posisi kita kini sedang baik. Aku tak hanya bertugas sebagai penanya, tapi kini juga sebagai penjawab. Pesan-pesan yang berterbangan kini sudah dua arah, lebih berimbang. Kau turut memberikan perhatian-perhatian kecil walau sekadar. Bagaimana harimu? Kalimat yang mungkin sederhana bagimu, tapi begitu berharga untukku. Kita bercerita banyak tentang mimpi-mimpi, tentang hari yang dilalui, tentang semesta yang membuat kita sedekat ini. Semua yang kau mau tentang diriku, aku utarakan dengan sempurna, kecuali satu, yaitu perasaanku. Aku takut perasaanku malah mengubah semua kesenangan menjadi kekacauan. Menjadi teman saja aku sudah sebahagia ini. Aku memang berencana mengutarakannya, tapi bukan saat ini. Untuk sekarang, biarlah aku menikmati perasaan ini diam-diam,
walau ada kekhawatiran yang menusuk pelan. Sebagaimana aku siap mencintai diam-diam, maka aku akan siap merasa sakit yang begitu dalam. Yang ku benci dari kenangan. Perlahan kau tarik diriku untuk mengunjungi tempat bernama kenangan. Tanpa ku minta bercerita, kau utarakan banyak hal. Tentang cinta yang tak berbalas, tentang rindu yang tak berujung temu, tentang rasa suka yang akhirnya berujung luka. Beberapa tahun kau mencoba membangun sesuatu bernama saling mencintai. Ternyata kini malah beralih saling menyakiti. Begitu bisikmu lirih. Aku tak tahu apa maksud semua ceritamu ini. Berkaitan masa lalu, aku tak pernah mau menjawabnya kepada kita yang akan memulai cerita baru. Aku tahu kenangan juga pelajaran, tapi kadang satu waktu ia malah akan menjadi sakit yang menyesakan. Di antara bahagia, ia akan menyelinap, menggerogoti pondasi yang mulai kuat. Namun, kita hanya sebatas teman. Tugas teman adalah mendengarkan. Jadi, ku coba khidmat menangkap semua kenangan yang kau terbangkan. Sampai kadang dalam sela-sela obrolan, kau tiba-tiba diam dan menitikkan air mata. Teringat sesuatu yang mungkin menyesakan dada. Memang begitulah kadang cinta. Kau akan mencintai hingga kau tersakiti. Kau akan menunggu sampai kau ditinggalkan. Kau akan berjanji agar kau dikhianati. Kau dengan semua lukamu. Hari ini cuacamu sedikit sendu. Pesan-pesan bahagia kini beralih menjadi pesan-pesan penuh duka. Inilah yang kukatakan dari obrolan tentang kenangan. Kini ceritamu semakin dalam. Kau bercerita banyak tentang seseorang yang kau sebut sebagai masa lalu. Seseorang yang pernah mendekatkan cintamu dengan utuh, walau pada akhirnya seseorang itu pergi berlalu. Ini kesempatan, pikirku. Lukamu adalah jalanku mengambil satu tempat istimewa di hatimu. Tapi kau katakan tentangnya belum selesai dalam hidupmu. Ia tetap berkuasa penuh atas tempat teristimewa di hatimu. Bodoh sekali seorang itu, menyanyiakan seseorang yang nyaris sempurna sepertimu. Kenapa bukan aku yang pertama kali menjadi pelabuhan cintamu? Namun begitu, aku masih berusaha untuk menjadi pendengar yang baik. Aku berusaha sabar kepada sakit yang tiba-tiba menyebar. Cerita kita panjang walau ini menyesakan, sebab isinya hanya tentang luka dan kenangan. Sempat aku gegabah menawarkan diri sebagai obat, tapi kemudian kau malah menarik diri dari obrolan. Kau bilang tak perlu terburu-buru, jalani saja dulu. Lantas, apalagi yang bisa kulakukan selain bertahan? Sabarku barangkali tak terbatas, tapi semoga tentangnya dalam ingatanmu segera tuntas. Ada aku di sini, jatuh cinta sendirian. Aku hanya bingung, kenapa kamu malah mati-matian bertahan dengan seseorang yang terus melukaimu. Padahal di sisi lain ada aku yang selalu siap sedia untukmu. Tak ada keinginan lain dalam hidupku kecuali untuk bahagia bersamamu. Lukamu, air matamu, hari-hari terberatmu, hanya aku yang ada di sampingmu, meminjamkan bahu, bertingkah konyol hanya agar kamu lupa bahwa duniamu sedang carut marut. Walau itu tak selalu berhasil, tapi aku berusaha. Dan yang saling menyakitkan adalah saat kau anggap dirimu payah. Padahal dalam hidupku, kamu adalah porosnya. Kau berbahagia dalam hidupku. Sampai kapan kita akan begini? Sampai kamu sadar atau sampai aku menyerah?
Cinta memang selalu memiliki rahasia. Kita yang berjuang, orang lain yang menikmati hasilnya.